maja 1791 roku uchwalono konstytucję. Druga na świecie, pierwsza w Europie, konstytucja stanowiła próbę radykalnego uzdrowienia państwa i wyeliminowania wpływów obcych mocarstw, czego dalszą konsekwencją była wojna w obronie konstytucji i niestety kolejne rozbiory. Sam akt uchwalenia konstytucji 3 maja jest jedną z najjaśniejszych kart historii naszej ojczyzny. Dlatego co roku spotykamy się tutaj, na Cieszyńskim Rynku, by uczcić tą jakże ważną rocznicę. Przez ostatnie 2 lata nasze wspólne biało-czerwone świętowanie nie było możliwe w takiej formie, do jakiej się przyzwyczailiśmy ze względu na pandemię koronawirusa. Tym bardziej się cieszę, że w końcu możemy wspólnie spotkać się pod biało-czerwonym sztandarem i radować się tym wspaniałym dniem. Po tak dużej frekwencji na rynku widzę, że również i Państwo za taką formą obchodów już się stęsknili. Witam zatem serdecznie wszystkich zgromadzonych na Cieszyńskim Rynku, kombatantów, przedstawicieli parlamentu, władze samorządowe, miejskie, poczty sztandarowe, służby mundurowe, delegacje instytucji, stowarzyszeń, również tych z drugiej strony Olzy, szkół oraz wszystkich Państwa, wszystkich Was, drodzy mieszkańcy Cieszyna. Szanowni Państwo, drodzy zebrani, historycy nie są zgodni co do tego, czy pierwsza polska pieśń zapisana w XIV wieku powstała w XIII czy w X, ale zgodni są co do tego, że z tą pieśnią, czyli z Bogu Rodzicą, szło rycerstwo do walki. Tą pieśń śpiewano przy różnych uroczystościach. I mimo upływu 1000 lat nic się w tej mierze nie zmieniło. Pieśń towarzyszyła nam w chwilach ciężkich, towarzyszyła żołnierzom, towarzyszyła jeńcom, partyzantom. Śpiewamy, kiedy rodzi się człowiek, śpiewamy, kiedy ten człowiek umiera. Podnosimy się na duchu, dodajemy sobie otuchy, z tą pieśnią się cieszymy. Ale Oskar Kolberg, wielki etnograf, znawca kultury, obyczajów, mówił, że naród, który przestaje śpiewać, przestaje istnieć. Brawo, panie starosta! Moi drodzy, patrząc na państwa cichomskich, patrząc na ten zespół tutaj, patrząc przede wszystkim na państwa, ja nie wiem, jak będzie z narodem polskim, ale wiem, że ten nasz mały fragment narodu, ten nasz naród Śląska Cieszyńskiego na pewno dzięki wam istnieć nie przestanie. Witaj Majo, Majutrzenko, świeć naszej polskiej krainie, uczcimy ciebie piosenką, która w całej Polsce.